Hnoi buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv liuz baaix yie mbuo daaih naaiv hei. Yie mbuo dauh daaih hei, norm hei naaiv yie zungv daaih qiex dongh hnangv yie live stream bun mbuo muoz-doic mbuo mangc wuov. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux dien daaih bun mbuo kaaix caux yie mangc oc. Naaiv maaih mienh camv nyei, haaix nyungc zungv maaih. Wuov ganh miuc maaih camv, caux wuov ganh saa. Yie aengx bieqc ndau gu'nyuoz hei mingh ziux daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv hitv mbuo zinh dauh mangc naaiv norm dorngx se hei gaengh naaiv yie mbuo bieqc oc. Yie mbuo bieqc ndau gu'nyuoz. Mangc gaax ndau ga'nyiec hei maaih nyungc. Nzunc baav yie gorngv waac daaih mbuo mangc, mbuo muangx maiv nangc haiz oc. Naaiv norm dorngx naaiv mienh camv daaih. Yie mbuo bieqc ndaangc oc. Dorh zengv mingh, lấy mingh vào với cô trước đi. Mienh camv daaih nzunc baav yie gorngv daaih mbuo muangx maiv nangc haiz oc. An deix naaiv ziou naaiv. Deix se ziou. Caux hung, deix hung naaiv ninh mbuo ganh zoux daaih. Ndau deix se ndaangc oc. Ndaangc. Naaiv mienh muoz-doic, dongh norm hei se kuaai yietc hei maaih yietc norm oc. Taux haaix zanc taux liuz baaix ninh mbuo cingx daaih kuaai. Naaiv mbuo maaih Iu-Mienh maaih ga'zeiv, maaih ganh nie, maaih ganh saa, yietc nyungc maaih nyungc zungv maaih nyei. Yie zinh dorng yiem zeiv ndau hei gaengh naaiv oc. Ndamv buoqv hung naaiv ninh mbuo ganh zoux daaih. Mingh ngan sung sung yauh. Deix se xúc xích. Orv ninh mbuo nyinz daaih aengx an zeiv. Mv norm hei naaiv se mienh camv haic oc muoz-doic. Ndau ninh mbuo aengx maaic gamh zaih haic. Hnangv yie mbuo yie gi gorx qiex hnangv. Bao nhiêu tiền một bát đấy bà ơi? Bát 5.000 này. Đây, đây, 5.000 bát kìa. Đây, đây. Này, bát đây này. Đây, đây, đây. Hai cục giấy thì phải đi tận Trung Quốc mình mà lấy về không đơn giản đâu. Chuồng một cái thôi mà, Trung Quốc. Không có đâu bây giờ. Một tập bao nhiêu đấy? 6.000 à? Lấy ba cái. Bán à? Giấy này giấy gì đấy? Giấy gì đấy? Đông rượu mà. Đông lắm.